"Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Ha? Neupeugah Nabi, "Lôn nyoe geubangkét lôn ngon kiamat 'et noe treuk." 'Et noe treuk batai. Begitu lahé Nabi ngon kiamat 'et noe treuk kan. Ka toe that. Ha, meunyoe ka 1447, ha? Ha, 1400, ka 1000 thon tadi. Geuh Nabi 'et noe treuk. Meunyoe ka 1000 thon. Toe that. Dan setengah daripadanya diambilkan akan ilmu dengan mati ahlinya. Tanda lom daripada tanda kiamat adalah meuninggai para ureuëng-ureuëng nyang berilmu agama. Hana peugantoe. Ha? Nyoe soe neugantoe Abu Kuta Krueng? Hana. Nyan contoh. Meunyoe beureukan dah pikir kan mah nam salah sapeue. Ha? Jadi meuninggai-lah para ulama. Soe nyang neugantoe ayah di Jeunieb? Soe nyang gantoe abu di blah deh? Seputra kan yakin-yakin jeuet ureuëng untuk geulet keu martabat nyan tetap hana akan geucapai ata nyan. Hana meurumpok ata nyan. Sangat jauh sekali. Ya, jadi Allah geupeumeuninggai para ahli-ahli ilmu ilée nyang keu tanda-tanda untuk datangnya kiamat. Dan zahir segala jahil. Nah, ka peunoh ureuëng jahil tu, sehingga tengok hana taturi ikot lé. Ha? Oh, lé taikot di taeu. Nah, ureuëng nyang tapanuti nyoe, ikot nyang pi kureueng paih bacut. Sehingga hana tatuho lé ikot, bak soe tani ikot nyoe, kiban nyang ubé buet nyoe. Hana taturi lé. Dan banyak berzina, perzinaan di mana-mana. Berjual beli manusia dengan riba. Riba pi ban saboh nyan na. Troh gampông imé riba, troh ureuëng muka kueh ka riba pajoh. Bloe tupông bayeue, bayeue leubeh. Ha? Nyoe ka, wah. Koperasi Merah Putih pun. Ya, nah. Baru nya, baru program. Program. Hai goi program keu mandum rakyat. Man tanyoe ureuëng Islam na, bukan? Nah, cara nyang tamita kan, bèk sampai jeuet keu teujadi riba. Nyan keuh salah-salah na soe teupeue. Mandum hana toh na peudeungroe keu ureuëng nyang kiban Nabi ya. Ateueh nama lé geutanyoe nyang ka menyangkut dengan utang piutang ribawi, tetap hukumnya riba. La'anallahu akidur riba wa katibuhu wa akiluhu. Geulaknat lé Allah ureuëng pajoh riba. Pajoh riba, dah ureuëng pajoh riba nyang mita keuntungan bak riba. Sidroe ureuëng le péng, utang-utang péng keu ureuëng treuk bayeue, utang juta, bayeue juta teungoh. Ka laba nyang bak geuduek inan. Ha? Pajoh, jok keu aneuk-aneuk, jok keuluwarga, seudeukah lam janjang keu seumeujid. Ha? Ha, nyan ureuëng pajoh riba kan. Ha, saban. Saban di na. Akiduha yang kedua, ureuëng nyang akad riba. Ureuëng lakukan transaksi. Igoe hana geupajoh. Hana geupajoh riba igoe nyan. Bahkan igoe nyan rugoe. Igoe nyan nyang tukang jok riba keu gob. Ha? Geutanyoe jok péng piutang sijuta, kemudian tabayeue sijuta teungoh. Hana tapajoh deh martoh nyan. Nyang pajoh ureuëng piutang kah? Tanyoe hana tapajoh. Tapi tanyoe nyang lakukan transaksi, tanyoe pih ureuëng geulaknat lé Allah. Wa katibuha, ureuëng nyang tuléh-tuléh riba. Ha? Ya. Ada hana talakée saban di nyang geuyue pajoh soe pajoh. Ha? Beuh na lakée, beuh hana lakée. Kecuali hana teupeue, ha? Ha. Nyang keu nyan, tuléh-tuléh lagée hana laba. Peucatat. Ha? Ya, na ureuëng dua droe nan akad transaksi jual beli, nyang rugoe ureuëng nyoe, nyang laba ureuëng jih dua, gitu. Peucatat. Ibi gaji treuk bacut baca catat nyan. Nyang geulaknat lé Allah. Beungéh dak Allah keu ureuëng riba. Nyang meunyoe ka mandum-mandum ka riba keujadian lam keuhidupan seuhari-hari, nyan meutateupeue ka toe kiamat. Ka toe kiamat, hana meuho geusé lé, ya. Ha? Hana meuho digeusé. Gempa bumi, banyak gempa bumi. Hanya tika yo-yo tu, ada yang gedung bertingkat kan. Nyan, peue nyang terlebih bulan. Gempa bumi. Terbelah. Pajan man terbelah bulan? Soe plah keu Nabi nyang na plah buleuen. Dan ditegahkan segala syaitan daripada naik ke langit. Begitu ka lahé Nabi Muhammad, jameun syaitan nyan jeuet geujak lom omongan malaikat. Itroh keunoe itamong teuk bak dukon. Peugah treuk, ka geupeugah bahwa gobnyan ka keuramat, gobnyan ka aulia dukon. Padahai kon, atai sah lé syaitan. Nyan meunyoe geutanyoe ureueng awam hana taturi nyan. Toh aulia, toh dukon. Pulo na geupakè topi. Meunyoe geupiep udang mirah-mirah, ka meuri ju beureukat. Nyoe hana lé ka geumat boh tasbeh dukon lawét nyoe. Ha? Beutahé, dukon-dukon nyoe ka dukon milenial. Ha? Ka dukon barô, meunyoe dukon jameun meuri ju gudang garam mirah, kupiah ka supak, ie ranup lam babah. Ha, meuri nyan dukon berarti jameun, kon ulama. Ha? Meunyoe inoe hana taturi lé, ka geumat boh tasbeh, kupiah putéh, bajèe teuluk beulanga, pidato jeuet geuh, lumphô lagak. Ya, ubé buet dukon. Ya, pat tateupeue watèe geupeugah haba treuk, nyan nyang peukeunong droen si uri sampoe rumoh. Ya. Pajan gak peukeunong tanyoe lé uri sampoe rumoh, kan? Meurok tampat baju bu. Man ka keuh patéh tanyoe, geubri tanda-tanda, itai peuleumah ijin. Tanda-tanda jih kan eun teumalam. Ya, si ka geuteubiet, nyan pih roh geuteubiet teungoh malam, lé peue geujak cok, geujak boh-boh broh keudroe sampoe rumoh. Ka peugah puta-puta rumoh tanyoe. Ha? Nyan dukon, hanjeuet patéh. "Man ata kahinan wa saddaqahu lam yuqbal arba'ina lailah." Soe nyang patéh haba dukon, ha, tapeucaya peue nyang jipeugah nyan, han geuteurimong seumayang 40 uroe. Hati-hati nyan. Bèk. Oh, ka sakét meuubat ju. Soe nyang peukeunong, peukeunong, pane na urusan meudaeu pitan. Nyang geupeugah nyan pih pat geu-eu geuh nyan. Ata jén peugah, jén peue tapatéh. 99 salah, saboh nyang beutôi. Ka tapatéh ata nyan, ka meupaké ayah ngon aneuk. Geupeugah nyang peukeunong ngon aneuk nyan si ayah, si mertua, si uri sampoe rumoh, si adék geuh, si karena nyan putra kheun, karena nyan putra kheun iri hati geuh deh. Macam cara jipeugah. Nyan bèk patéh. Lheueh sakét, han teurimong seumayang lom. Peue cit ka sakét dan meuubat. Meuubat jeuet, hana peue, lagèe bak dokto cit, ikheun dokto jép pél. Jép pél. Ikheun dukon sie manok itam, sie manok itam. Nyang peupuléh Allah, hana peue. Nyang bèk dak deungoe peue nyang peugah. Nyan droen pih sie manok itam saboh. Nyan ho tamé boh u laôt nyan bèk patéh. Sie manok itam ho tamé meuseudeukah keu aneuk yatim nyan. Sie aju. Sie aju tagun jok keu aneuk yatim. Meunan cara jih, teunama nyang hana meulanggar syariat, silakan. Karena nyan seubab mandum nyan. Na nyang puléh ureueng ngon manok itam. Ha? Na nyang puléh ureueng ngon manok putéh. Bak peugah pih sigoe sapeue, pih jeuet keu nyan mah. Keu lagèe pél cit ju, lagèe ureueng jok ubat cit. Ha? Na nyang puléh geukhém-khém keudroe keu dokto nyan, ka puléh teuh. Ha? Ya, ladôm ka nyan payah geujok pél padum neuk ilèe barô puléh. Ladôm mada sineuk, ladôm payah tamah malèe neuk treuk. Hana peue nyan, nyang namanya ubat nyan adalah penyebab. Nyang jameun. Tinggai geujak u glé, geujak ruboh peue nyang na nyan. Nyoe hana lé ôn-ôn nyan tu. Aku payah jak bak dokto, baru puléh teuh. Nyan penyebab nyang ubé buet nyang tukang puléh Allah. Maka jih bèk tapatéh peue nyang geupeugah nyan na. Hana ileumèe. Ileumèe nyang gaéb nyoe hana geubi lé Allah keu manusia. Ha? Hana geubi keu manusia. Peue lom manusia nyan nyang tukang peugah untuk peupaké ureueng laén, hana keu aulia nyan. Ya, aulia hana geupeugah haba.